Ta douleur du Périer sera donc éternelle, et les tristes discours que te met en l'esprit l'amitié paternelle l'augmenteront toujours. Le malheur de ta fille au tombeau descendu par un commun trépas, est-ce quelque dédale où ta raison perdue ne se retrouve pas? Je sais de quels appâts son enfance était pleine, et n'ai pas entrepris, injurieux ami, de soulager ta peine avec son mépris. Mais elle était du monde, où les plus belles choses ont le pire destin. Et rose elle a vécu ce que vivent les roses, l'espace d'un matin. Puis quand ainsi serait que selon ta prière, elle aurait obtenu d'avoir en cheveux blancs terminé sa carrière, qu'en fût-il advenu? Penses-tu que plus vieille en la maison céleste, elle eût eu plus d'accueil? Ou qu'elle eût moins senti la poussière funeste et les vers du cercueil? Non, non, mon Dupérier. Aussitôt que la parque ôte l'âme du corps, l'âge s'évanouit au deçà de la barque et ne suit point les morts. Titon n'a plus les ans qui le firent cigale, et Pluton, aujourd'hui, sans égard du passé, les mérites égales d'Archémore et de lui. Ne te lasse donc plus d'inutiles complaintes. Message à l'avenir, aime une ombre comme ombre, et des cendres éteintes éteint le souvenir. C'est bien, je le confesse, une juste coutume que le cœur affligé par le canal des yeux vidant son amertume cherche d'être allégé, même quand il advient que la tombe sépare ce que nature a joint. Celui qui ne s'émeut à l'âme d'un barbare, ou n'en a du tout point, mais d'être inconsolable, et de dans sa mémoire enfermer un ennui, n'est-ce pas se haïr pour acquérir la gloire de bien aimer autrui? Priam, qui vit ses fils abattus par Achille, dénués de support, et hors de tout espoir du salut de sa ville, reçut du réconfort. François, quand la Castille, inégale à ses armes, lui vola son dauphin, sembla d'un coup si grand devoir jeter des larmes qui n'eussent point de fin. Il les sécha pourtant, et comme un autre Alcide contre fortune instruit, fit qu'à ses ennemis d'un acte si perfide la honte fut le fruit. Leur camp, qui la Durance avait presque tari de bataillons épais, entendant sa constance, eut peur de sa furie et demanda la paix. De moi, déjà 2 fois d'une pareille foudre je me suis vu perclus, et 2 fois la raison m'a si bien fait résoudre qu'il ne m'en souvient plus. Non qu'il me soit grief que la terre possède ce qui me fut si cher, mais en un accident qui n'a point de remède, il n'en faut point chercher. La mort a des rigueurs à nul autre pareille. On a beau la prier, la cruelle qu'elle est se bouche les oreilles et nous laisse crier. Le pauvre en sa cabane où le chaume le couvre est sujet à ses lois, et la garde qui veille aux barrières du Louvre n'en défend point nos rois. De murmurer contre elle et perdre patience, il est mal à propos. Vouloir ce que Dieu veut est la seule science qui nous met en repos.